สวัสดีครับพบกับผม Midnight ที่ M Night Studio อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Hogwarts Legacy ในพาร์ทที่13แล้วนะครับแล้วก็ในพาร์ท12.5เราก็ได้เรียนครูซิโอแล้วก็ทำการเพาะพันธุ์นะครับสัตว์วิเศษนะครับก็คือเทสโตรนะครับนู้นนะครับเป็นลูกเทสโตรคลอดออกมาแล้วนะตัวเล็กมากเนี่ยผมก็แต่งตกแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วผมก็จับพวกสัตว์วิเศษมาบ้างนะครับอย่างเช่นคางคกม่วงนี่ก็สีทองเลยเป็นชายนี่นะครับเป็นสีพิเศษนะครับคางคกเผือกนะคางคกม่วงยักษ์เผือกนะแล้วก็นี่ครับมูลคราฟเผือกด้วยนะฮะมีสัตว์พิเศษอีกเยอะนะครับผมจะ ไม่ได้มาแนะนำเนาะเอาแหละวันนี้เราก็จะไปเนื้อเรื่องนะครับไปหาป๊อปปี้สวีตติ้งนี่ฮะนี่ครับบ้านห้องต้องประสงค์ผมนะมีของแต่งมีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับแล้วชุดก็ปรับให้เข้ากับธีมหน้าหนาวแล้วก็สายดาร์กนะครับแล้วก็ห้องนี้ผมว่าทำเป็นห้องปลูกผักแล้วก็ทำยานะครับนี่มีเครื่องผลิตมูลสโตนด้วยโอ้วิกินเวลสวยเลยดีเก็บยานะครับรถกูดาวนี่ป่ะนี่อันนึงเอาละครับเราจะไปลุยเนื้อเรื่องกันนะครับกับป๊อปปี้สวิตติ้งเนี่ยครับวันนี้เนี่ยผมก็เปิดแบบไประดับหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมคือผมก็แอบไปเล่นแบบนอกรอบนอกลู่นอกทางแบบสุดยอดเลยไหลไปทั่วแล้วก็จับสัตว์ไปเรื่อยเลยฮะอะไรครับมันก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมผมก็เน้นจับสัตว์แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเอาเลยเดี๋ยวไปหาป๊อปปี้ก่อนปี้อยู่ไหนอู้พูดเลยIs Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. ไอ I'm วิวส keeping บาย an ดี eye ฉัน on จับตา her. ดูเธออยู่เธอ She's ปลอด safe, ภัย Poppy, I ป๊อปปี้ promise. เป็นสัญ Good. ญา Whatever the poachers are up to, I want แล้ว Highwing พวกเราล่า far สัตว์ from จะทำอะไร it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is อะไร it? อะ The poacher's best kept secret, ความลับ apparently. ของพวกลักลอบ The ฆ่า name สัตว์ came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. มาดูน่าสงสัย Keeping things from Gran, aren't we? I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? เป็น This way ไฟและรองอะไรคือไฟและรองติดตามป๊อปปี้สวิตติ้งป๊อปปี้สวิตติ้งนี่ก็จะเป็นเด็กบ้านครับพวกพับเนี่ยเรื่องราวของเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการช่วยสัตว์วิเศษนะเพราะเธอเป็นคนชอบสัตว์วิเศษมากครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกลักลอบค้าสัตว์นะ A centaur. Tread carefully. ระวังหน่อย An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools?
that we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. พอไม่พอใจพวกลักลอบฆ่าสัตว์เหมือนกันนะครับลักลอบฆ่าทั้งฆ่า It was ทั้งค้าเล certainly ย a เราบอกว่า charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Revelio. เวลิโอต้องเข้าอุ้ยทางโคก That's the third time I've seen a dugbog behave that บ violently. อก It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. ป๊อปปี้นี่เขาเชี่ยวชาญด้านสิ่งมีชีวิตในโลกเวทมนต์มากนะฮะ This is odd. What is it? Not entirely sure, but look Okay. around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone มอง long. ควันขับไปได้ไม่นานไงเป็นนักสืบยังกับวิชื่อโอ้มีอีกตรง This is goblin metal. นี่คือโล Seems หะ out กอบ of ลิน place ดู in a เหมือนเยอะ poacher camp. I should tell Poppy about เกี่ยว it. กับ Anything เจอ interesting? เหล็กโลหะของป๊อปปิ้นด้วยกอบลินด้วยนะ Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. ป๊อปปี้มากับเราเนี่ยไม่เคยรอบเร้นเราเนี่ยโอซีโอ Depulso. You may want to. Rupender. Bombarda. Expelliarmus. Arresto momentum. Clever. Confringo. Glacius. Defender. Depulso. Accio. ป๊อปปี้ Descendo. มึงอยู่ดีไหมลูก Levioso. อุ๊ย Damn you! เอาระเบิดไปแดง Merlin, you'd think they were Eh, guarding the Robert minister of Doom. magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Oh. Levioso. เฮ้ย Reparo. Reparo โอ้โห นานๆทีจะได้ใช้ในคาถานี้ ผมไม่ได้ใช้มาแบบ โอ้โห นานมากอ่ะ Revelio. แต่มึงนะป๊อปปี้งานก็สำคัญแต่ของอะสำคัญกว่าอุ้ยมีหัวมังกรด้วย What in Merlin's name? อุ้ย
Are those dragons? ใส่ปอกคออันนั้นอีกแล้วครับ It's a dragon fighting ring. ด้วย This is Horntail Hall. The name makes sense now, and the secrecy. เป็นสมผล No และความ wonder ลับ the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. ต้องสเตลโอ้ย What I wouldn't give to be a devil. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with him. ป๊อปปี้ Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is running, it's no tellers. Revelio. เอาเลยครับมากับป๊อปปี้ก็ต้องรอบเลน It's no tellers. ตัวบิ๊กคัส Revelio. เดริโอโอ้ป๊อปปี้ผมแน่ะเป็นสายบู๊แน่ะให้ผมมาย่องๆหน่อยเฮ้ยพี่ป๊อปกี้โอ้ยถ้ามันถึงขั้นจับมังกรนี้ป๊อปกี้ก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. พี่มีบางอย่างเกิดขึ้นอ้าวเรารีบไปเหรอเรารีบเกินไปใช่ปะเราหยุดตรงเมื่อกี้ส่องตรงเมื่อกี้สินะ What's going on down there? อะไรขึ้นที่นี่มาจับมังกรครับ They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. จะต่อสู้เต็มที่แล้ว That's a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? มาต่อรองไปถึงมังกรเฉลยคล้ายๆเฉลยหรือเปล่า Revelio. They've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. ป๊อปปี้That's a brilliant idea. Aloha Mora. ใส่มังกรอะไรอะโดมิเนียนแบล็กหรือเปล่า All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Careful! Rambo will want his turn in that. Don't think you'll get out. Launch is through. Let me have that. Bombada. ออกมาแล้ว Expelliarmus. I want to do Arrest them. ไป the lamb returns. โอ้โหป๊อปปี้ไม่ช่วยบูเลยอ่ะปูซิโอแม่งเลย
เอาละ You're the one we're looking for, and you brought a freight. อย่าหมูขอร้องเอ้า Incendio. โอ้ยใช่ไหมโอ้ยออกคือโอไปเดท I thought you'd at least hold your own. เฮ้ยเชี่ย You will fall! An intruder! Bombarder. What have you done? โดนพิษ Presto the lemon. Accio. Incendio. โอ้ย Descendo. Levioso. What are you doing? Confringo. นี่ We don't have time. We need to free her now before more show up. เราไม่มีเวลาAccio. ไอคิโอหรือเปล่า This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. ว่าเรารู้โอ้เรียบร้อยโดนไปหนึ่งป๊อปปี้หนีไปทำไมเป็นอินเซนดิโอทั้งที่มันเป็นสถานใกล้ๆคุณละงงอันนี้ป๊อปปี้ทำไมตัวเราไม่ใช้คอนฟิงโก้ครับ That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. เราว่าไข่ที่อยู่ข้างในก็เป็นของมังกรตัว I นั้นเล don't ย think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. กับคนทำอะไรกับ Since ไข่ the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. โดนตูดด้วยฉันจะพบเธอที่ปราสาทไปได้ดูนี่คือ Hermione Black นะฮะผมใช้คาถาแบบสะดุดไปไม่ผิวเลยอ่ะเฮ้ยพี่ It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. ได้เวลาเรียนคาถาแปลงร่างแล้วงั้นดิได้อะไรครับเราได้ช่วยมังกร Hermione Black เอาไว้ได้นะครับ
วิชาเป็นเควสลองนะคุณผู้ชมได้รับคาถาแปลงร่างนะอะไรอะรวบรวมในฮอกวอตส์เอาไปดิในเมื่อให้รวบรวมเราก็รวบรวมในก็เท่ากับวันนี้เราช่วยมังกรแล้วนะเดี๋ยวเราไปรวบรวมอยู่ใกล้อยู่ไหนวะข้างล่างไปเรียนคาถาแปลงร่างอะลงเดเหมือนจะปักนิดนึงนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมกดค้างเราไม่ลงหรือว่าเพราะไอคอนมันไม่ขึ้นเราไม่เห็นเราเห็นไอคอน So this is the underground harbour. The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Revelio. ที่หนึ่งอยู่ที่ไหนตรงนี้มันคือที่ไหนวะเอ้าหอระฆังผมวาร์ปลงหอระฆังแม่งเลยเอ้าดูแล้วตำแหน่งแบบงงๆอ่ะ We were merely musing on the state of a... หิวยืนเที่ยงอะไรกันเดี๋ยวนี้ดูเฮ้ยห้องสมุดเหลือดีกว่าเอ้ยเอ้าใช่ในห้องเอ้าดูเอ้างงแหละคุณผู้ชมงงโอ้ชั้นสองชั้นสองเว้ยเมื่อกี้วาร์ปลงห้องสมุดอะดีแล้ว Revelio. ไปเฮ้ยไอคิว Revelio. That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Looking for the book Intermediate Transfiguration? คุยกันนี้เลย Professor Weasley asked me to get something from that book. ขอได้ไหม May I have it? Did she now? ตอนนี้ I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. แล้วตอบคำถามแล้วกันนะ Just a few questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The Golden Snuggery. No. Incorrect. The answer was the golden snidget. The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? ลิควิดลักคืออะไรอ่ะ
โชคดีอ่ะยาโชคดีอ่ะอันนี้ก็อะไร Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? หมอคลัก The Deathly Hallows. Correct. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? โอ้โหลูกอะไรอ่ะลูกใหญ่ๆอ่ะผมจำไม่ได้ด้วยพันเจอร์หรือว่า The Couple แล้วกันนะ The Quaffle. That's right. โอ้โห When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. จริงๆกระดาษอยู่ข้างๆแต่ผมหันมาคุยกับน้องบ้าจริง Professor Weasley ก่อนนะจริงๆกระดาษมันอยู่ข้างๆแย่เลยเราก็นึกว่าให้คุยกับเด็กปะโทแต่ได้ตอบคำถามด้วยนะครับก็เพลินดีนะสนุกดีนะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับโลกเวทมนต์เนี่ยอ๋อต้องเขียนวิชาบ้าเอาเลยครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาแปลงร่างกันนะคุณผู้ชมMay finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. เราแต่งตัวแบบว่าลึกลับซับซ้อนมันพวกโจรเลยอ่ะSettle down. Settle down. นั่งลง Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Hello. เอาละครับวิชาแปลงร่าง อ๋อ Beautifully done. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. I'm glad to hear it. I'm not certain I needed all the extra assignments. And I'm certain you would not have been as successful without them. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide.
Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. แปลแบบงงมากจริงนะคุณผู้ชมผมก็ไม่อยากจะแปลเท่าไหร่แล้วแปลแล้วงงชิบหายเลย Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest. I'll explain. บาเซียนส่งข้อความมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคอนฟิงโก้ใส่นี่ My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there and bring someone who speaks gobbledygook. อุ้ยมีของดีนะเวลาสู้อ่ะบอกเลยเอาเลยครับสำหรับวันนี้นี่ครับเราก็ได้ทำการช่วยมังกรนะครับเอมิเนียนแบล็กนะครับกับไข่มาแล้วก็เก็บไข่เอาไว้นะคุณผู้ชมนะครับ EP แน่นะครับเราจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันต่อนะครับสำหรับ EP นี้นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ EP หน้าจะไปไหนกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ